Михаил Алексеев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай лицей-интернат толору хааччыллыылаах үс мэндиэмэннээх таас дьиэтин бастакы сүрүн күүстээх өрөмүөнэ түмүктэннэ. Аныгылыы тупсаҕайдык оҥоһуллубут үөрэх кыһата аанын үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйда. Сиһилии биһиги улуустааҕы корреспондеммыт Евгений Тойтонов матырыйаалыгар көрүн. Уруккута Үөһээ Бүлтээҕи физмат оскуола 2 тыһыынча сыллаахха туспа дьиэлэнэн, хас биирдии оҕоҕо бары хайысханнан бары предметтэринэн дэгиттэр сайдыыны биэрэн, бэйэтэ талан ылбыт хайысхатын булгуччу сайыннарыахтаах диэн гимназия үрдүк аатын сүкпүтэ. 15 сыл устата үөрэнээччилэр билии кыһатыгар уһуйуллубут толору хааччыллыылаах үс этээстээх таас дьиэлэрэ бастакы сүрүн күүстээх өрөмүөнэ түмүктэнэн, уота-күүһэ уларыйан ититиитин ситимэ барыта саҥардыллан, аныгылыы тупсаҕайдык оҥоһуллан сүрүн уота анал үөрэхтээһиҥҥэ олоҕуран, республиканскай лицей-интернатка уларыта тутуллан үөрэнээччилэрин көрүстэ. Лицей балатыннаах өйдөөх олоро талан ылар. Ол аата кэнники кинилэр бу олус хайдыыны, билиини-көрүүнү ыланнар айан, тэрийэн, оҥорон, олохтоон норуот хаһаайыстыбатын сайыннарар кыахтаах дьону иитэн таһаарар. Оннон Аллах. Маны тэҥэ бу үөрүүлээх күн быйылгы үөрэх дьылыгар үлэлиэхтээх биэс сүрүн үөрэхтээһин бөлөхтөрүн үөрэнээччилэргэ билиһиннэрдилэр. С прошлого года учителя работали над новым содержанием образования, как того требуют новые федеральные государственные стандарты. Так как наше пространство должно быть открытым для детей, мы решили устроить презентацию этих образовательных модулей. Улуус нэһилиэктэриттэн республика бары муннуктарыттан кэлэн үөрэнэр талааннаах оҕолорго дьиэлэрин солбуйар интернат саҥа дьиэтин тутуута СРС народнай учуутала Михаил Алексеев үбүлүөйдээх 100 сааһын көрсө 2017 сылга тутуллан үлэҕэ киирэрин туһунан өрөспүүбүлүкэ үөрэҕириитин миниистирэ Феодосия Габышева эттэ. Главы республики еще будет строительство интерната долгожданного. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Александр Дамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.